Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yes-kent, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-agi n Mic Mic 1978, umi yeqqar renvoyant ɣer la frontière, bac kan nessefhem, akk nesmekti amek i tetteddu. D akken teẓram nekkini d ajernalis ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. À chaque fois bɣiɣ ad hedreɣ ɣef temsalt, ad ruḥeɣ ɣer ttrebsa-agi laman n Fransa, u ad xedmeɣ une petite connerie, u ad sen-iniɣ belli nekkini n temdint-nni aniwer akken i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ meḥsub. Ça tombe bien, imi abrid-agi, tamsalt tewwi-aneɣ ɣer temdint-agi n la Syrie, imi ɣef wacu nebɣa ad wen-d-nehder, urɛad newwiḍ meḥsub ɣer les frontières-nsen kan, ad nsel mbeɛd, ad nsel rɛud, ad nsel i lbumbat, ad nsel i uṭerḍeq, u nwaya akken qqaren ixxamen hudden, akken qqaren, nwaya les corps déchiquetés, bref, akken qqaren ur teɛqil Faḍma arkas-is. Akka i d-nniɣ, ur d-nniɣ ara argaz-is, imi argaz-is ccḥa-agi ur d-iban ara. D'ailleurs, ula d iḍarren-is gezmen-as-ten di sin, meḥsub, ur d-iban warkas, ur d-iban uḍar-is. Ma d gma-twen François si temdint-agi n la Hollande, tzemrem ad tfehmem belli d arumi ɣef akka d-heddreɣ, ad k-iqqar belli ayen akka iḍerrun di temdint-agi, c'est rien. Pour lui, meḥsub d tamsalt n Syrie. Ayɣer? Parce que wigad ay neqqen d aɛraben, wigad ay ttmettaten d aɛraben, wigad ay ttnezzihen d aɛraben. Et d'ailleurs, même wigad iceggeɛ ad ten-ḥudden si Fransa-agi d aɛraben, neɣ d arraw n les immigrés, mihwa-yawen. Inak ɣur-sen, c'est grave, c'est un jeu d'enfant, ṣṣbeḥ ad myenɣen, ma tameddit ad dɛicin ensemble. Bref, inak nekkni nerbeḥ, nerbeḥ. Ma yella wigad-agi nceggeɛ akkagi, wwin-d meḥsub ɣer din régime-agi, d lsenǧaq n Fransa ay refrefen deg igenwan, ma yella ur d-uɣalen ara, tant mieux, c'est 10 000 immigrés au moins tmurt-agi n Fransa. Rebḥen, rebḥen. Ma yella d gma-twen akken qqaren Barakat seg udrum n At Ubama, wagi yeqqur uqerru-s, a weldi, inak nekkini ur kennuɣ ara i ddel, nekkini jamais zemreɣ ad knuɣ aqerru zdat yiɛdawen-agi n tudert, iḥaṣu nekkini jemɛeɣ-d akk srabes-inu, jemɛeɣ-d akk lɛesker-inu, fkiɣ-asen ttiɛad, nniɣ-asen ar Beccar Ased, argaz-agi nekkini xas ma yella d izem ad t-wteɣ, wi ṭṭraman ad d-iqareb belli ad d-temmir Poutine neɣ ad d-yeddu yid-s la Chine, teẓram nekkini s-ayigan rniɣ-ten di sin. Ma d l'ONU akka d-teslam meḥsub iɛedda-tt ṛṛay, akken qqaren kfan-as lehdur, iqqers-as uqendur, iḍher-as-d uqerqabu akken qqaren. Bref, wigi-agi akk d isefra, ayen iḍerrun d ayen nniḍen, seg wass-nni ar ass-a ur d-iban kra aytmaten. Pour résumer tout ça, ur yeqqers ugellid, ur d-nɣil Lalmani. Tanemmirt-nwen.